Tur aña nos ta organisa un tayer, un workshop cu ta yama Coaching Boys into Men. Anto e meta di e workshops nan aki ta eigenlijk pa duna hobennan, mucha hombernan entre edadnan di 12 y 16, 17 aña, eigenlijk e tools, e hermentnan eigenlijk pa nan por ja, sigui den nan desaroyo di bida. Anto ja, hopi bia, bo ta haña hopi proyecto cu ta enfoca riba diferente grupo. Anto tin bia e mucha hombernan ta keda atras. Anto den e caso aki, nos como club di Kiwanis Club of San Nicolas, specificamente e miembronan hende homber, kier a duna back di forma cu unda nos ta traha un dia of nos ta organisa un dia unda nos ta invita diferente di nos amigonan, nos Friends of Kiwanis tambe, pa traha cu e hobennan eigenlijk, door di duna nan diferente tayer. Anto den e workshops nan aki nan a siña diferente cos. Por ehempel, awe nan a siña con pa strika nan mes un paña, e importancia di higiena, ok, con pa take care di bo bo mamisa bo cabey, hunta bo hunta crema, hasta pone colonia, tipo di cosnan cu ta eigenlijk hopi interesante. Y basta di banda di esey tambe, nos tabatin tambe un mamisa un workshop tambe tocante auto car care. Anto nos tabatin un docente, meneer Reggie Ramon, cu a duna eigenlijk un workshop di bijvoorbeeld con auto ta funciona, y con importante, con pa cambia tire, tipo di cosnan asina. Y banda di esey tambe nos tabatin diferente guest speakers, entre otro Rotmar Koenraad, cu tambe ta un fellow Kiwanian, y el a duna eigenlijk un tiki di un historia di su propio misa trayectoria, con el a yega unda el a yega. Anto pa inspira e hobennan. Banda di esey tambe nos tabatin diferente otro workshops, entre otro tambe di capoeira, cual tabata di señor Marlon Matthew. Anto a duna un bon demostracion tambe di kico eigenlijk e filosofia di capoeira ta y con bo usa esaki den bida diario. Dus e tabata un combinacion di diferente cos, diferente oradornan, di nos mes club mes tambe. Anto hasta pa cu style and fashion tambe pa mucha homber. Dus un combinacion, anto e tabata un exito rotundo.